Just for the accent, really. You're right. I already did that. Oh really บรรยากาศดีมากเลยนะคะ จริงเหรอ อ๋อนกยุง We are now in เขาใหญ่ as we're watching this video with this little guy, which I'm going to feed to my beautiful white lion later. เดี๋ยวจะไปสวนสัตว์ What the name The males are have by the calories. Most male birds. What you do? Oh, the what? She's fine. You know, if you want to change, then go change first. I'm with you. อันนี้คือองุ่นฟานนะคะรอบนี้เจอโจทย์เก่าอ๋อให้น้อง1 อันนะคะลูก กิบวัน I'm not feeling good, but my Somebody give it to him. people. Yeah. What do you think? 1 อันนะคะลูก ตัวนี้เขากินแล้ว Look at him. Just give it. What Closer. He likes No. How many to get these carrots? รู้มานั่งตรงนี้ครับ น้อ ต้ ง นก่อนเนาะ เดี๋ยวเล่นก่อนกินนมละ น้องเคลียร์มาเนี่ยครับผม อ๋ออันนี้ เดี๋ยวผมพี่ต้องเลยครับให้อุ้มถ่ายภาพหนึ่ง Can be the same. ป๊อกกี้ So adorable. Yeah. They're adorable. ป๊อกกี้ใช่ไหมอ๋อ ใช่เขาจะเหมือนแมวเนาะ มากเลยอ่ะเห็นอยู่ไม่ได้เลย Hey, what are you doing? ป๊อกกี้มาย กไว้ ป๊อกกี้มา ดอกพี่น้อง ป๊อกกี้นะป๊อกกี้นะ It's okay. อ๋อโอเคไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ไม่ใช่มังงับ ไอ้เมควิดีโอ มาเนี่ยให้เชอรี่ถ่ายนี่ยายลูเข้าไป Huh? I help you. Got bird feathers. โอ้ I touched it, honey. รสชาติเธอเหรอ I touched it. Don't give. Go. You're too far. She cannot go. You have to go down. She can. I don't want to touch you, son. Huh? Who else wants to do it? Sam, you got more carrots. This one too. Sam, get closer. You touch his mouth? They don't like it, but I like it. This saliva. You can lick it. อิว That's disgusting. So what? don't touch me Well, I felt it breathe on me. Look how. Wow. I feel small. I'm taking a risk. Honey, you do by purpose. It would? one more Oh, she let you, though. That's rare. Honey, she let you. So they rarely is trying to spread the spit on you. อะไรล่ะลูกฮะ No, look at the spit, honey. I'm not get too close to that. She could be sick with carrots. I have 3 carrots. Oh. Bitter rabbits can rip your fingers off. Yes, they can. Go smell them, Sammy. And they might mistake your finger for a carrot and bite it off. What? Yes. I'm putting it high. Yeah. A little bit. Oh, they're so cute. It's like Pigs can eat anything, right? they can even eat a human being if they wanted. Make video, honey. Make video. nobody home เหรอ No. what are you doing No carrots. Okay, throw carrot. Me. Look. Sam, do something. Don't be so scared. Why are you so scared?
I'll send that to his mom. Say Josh would rather eat. No. Careful, careful! Get up, get up, get up! You see, you're the one crazy more than me. It still stay on the floor, or no? no Oh, it's alive. I know, no. หาเห็บหาเหาเพลินเลย Be a dog. So cute. Hello อากาศช่วงเย็นที่เขาใหญ่นะคะพาเด็กน้อยมานั่งรอดูช้างนะคะ เมื่อวานพี่ๆเขาบอกว่าช้างมาแถวนี้ประมาณ20 เชือก วันนี้เราก็จะมานั่งรอดูกันว่าเป็นยังไง โชคดีนะคะ มีช้าง3 แม่ลูก มีพ่อมีแม่แล้วก็มีลูกไปแล้ว อยู่ไกลๆนู่นหาไม่เจอ อยู่ข้างบน มาแล้วมาแล้วใช่แล้ว ขึ้นถ่ายรูปช้างค่ะ Over here. I understood the English. Better. Enough for They're not even scared. No. So wuss. You got enough or not? Yeah, enough. Let's see how close we can go. Yeah? อ๋อกวางเดินตัดหน้ารถ Be careful. Let them go I'm first. not going to hurt them, honey. Please stop. Not it. Zoom in, Lily. You're too zoom. Zoom into it. Let me show you. Wait, I feel something go down there too. If you see quiet. อ๋อเด็กกำลังเฮิร์ตมีเหรอเนาะ No. Okay, good enough.